Hari ni saya macam nak bercakap berkenaan dengan satu perkara yang saya rasa dekat dengan hati saya lah. Iaitu perkara terkait dengan sense of fulfillment dalam kehidupan. Memang saya pernah ada satu ketika dalam kehidupan saya, ketika saya ambil keputusan untuk berhenti kerja. Memang saya rasa macam saya dah hilang satu sense of fulfillment dalam kehidupan saya sebab saya tak bekerja. Tapi after several years kan, saya ponder upon dan muhasabah balik, sebenarnya kerja saya tu dia tak memberikan sense of fulfillment kepada diri saya pun kan, sebab saya tak suka kerja saya sebelum ni. Tapi of course at the same time waktu tu saya mestilah memikirkan saya perlukan duit untuk meneruskan kehidupan kan sebagainya. So saya lakukan juga kerja yang saya lakukan sebelum ni disebabkan kelangsungan kehidupan tu. Tapi at the same time waktu tu juga saya membuat perkara yang memang dekat dengan hati saya lah. Maksudnya saya memang suka benda-benda yang terkait dengan aktivism, volunteering kan, ataupun bercakap dan sebagainya kan. So waktu tu saya rasakan bahawa hidup saya sort of macam dah fulfill kan. Tapi ketika saya berhenti bekerja dan kemudian saya ada anak-anak kan, saya terlampau disibukkan oleh perkara yang hanya terkait dengan anak-anak. So saya rasa waktu tu saya katakan pada diri saya, keputusan saya berhenti bekerja ni memang salah lah, sebab saya rasa worth ataupun value diri saya waktu tu dijustifiedkan oleh kerja saya ataupun career saya sebagai seorang engineer waktu tu. Well, pada saya, disclaimer bila saya cakap macam ni, saya rasa setiap orang dia ada sense of fulfillment dia yang berbeza. Ada orang memang dia, macam contohnya suami saya, memang dia sangat suka kerja sebagai seorang engineer, dan menjadi seorang engineer itu adalah satu sense of fulfillment. Dan dia tahu benda tu. Dan masalahnya waktu saya pula, saya rasakan bahawa dengan adanya job seperti itu yang fulfill kapasiti saya, kapasiti belajar saya, maka itu adalah sense of fulfillment kepada saya, walaupun waktu tu saya tahu saya tak suka kerja saya. Saya tak suka menjadi engineer, bukan tak suka, dia macam stress lah sebenarnya kan. Kerja dekat Jerman ni memang satu benda yang I think quite stressful if you don't have passion about it, sebab dia memang dia akan kerahkan tenaga kita, dia akan kerahkan otak kita kan, dan dia demand a lot of things lah from us. So nak dikatakan ceritanya, selepas berapa tahun saya berhenti bekerja kan, saya rasa macam saya perlu buat sesuatu yang boleh menjadikan saya ni rasa fulfill balik. Dan saya tak rasa kerja sebagai seorang engineer waktu tu dia mampu fulfillkan saya kan. So saya beralih kepada bidang yang saya boleh. Setelah berbincang dengan suami saya lah kan, suami saya kata, you might not want to be an engineer, but you can still contribute. Carilah kerja yang dekat dengan hati saya. So saya terfikir volunteering. So saya start lah volunteering dekat family center, waktu tu dekat Offenburg kan. Kita bergaul dengan orang-orang kan, bersembang, berdiskusi berkenaan dengan kehidupan. Waktu tu baru saya rasa macam saya happy sebenarnya dengan kerja saya waktu tu, walaupun mungkinlah dia tak banyak, tak menjanjikan orang kata duit yang lumayan, tapi alhamdulillah waktu tu saya rasa stable, sebab waktu tu memang setelah bincang dengan suami pun kita rasa macam seorang kena ada dekat rumah. Tapi at the same time, macam kalau if you want to earn anything else outside from the main income tu, boleh je lah. So saya pun pergilah saya saja join volunteering dan sebagainya. Of course pada awalnya saya tak berfikir tentang duit lah, sebab alhamdulillah dari segi stability tu, waktu tu suami saya berjaya hasilkan stability kehidupan kepada keluarga kami lah kan. Tapi so kayaknya duit bukan main thing, motivation kepada saya, tapi lebih kepada fulfillment tu. Of course saya tahu dekat di luar sana ada certain orang yang argue bahawa ada certain time dia orang tak dapat nak fulfillkan kehidupan dia orang dengan benda lain disebabkan kesibukan mencari duit. Betul, saya sangat setuju benda tu, dan benda tu mungkin boleh kita katakan rezeki masing-masing lah kan. Tapi setakat yang saya belajar daripada mana-mana seminar, especially seminar psikologi yang saya pergi, sense of fulfillment ni dia bukannya nantikan kita kena stable duit sahaja.
Sebab duit tu untuk kelangsungan kehidupan, tapi at the same time benda-benda kecil-kecil kan yang kita boleh buat. Contohnya as simple as berjalan tepi pantai kan, benda-benda yang boleh bagi kita ada rasa sense of fulfillment dalam kehidupan kita. Dan benda tu kalau kita tersibukkan dengan aktiviti yang untuk kelangsungan hidup kita tu sampai kita tak ada privilege macam saya untuk buat volunteering ke apa ke, it's okay. It depends on you guys sebab benda tu setiap orang cabaran dia berbeza, rezeki berbeza, tapi at the same time memang nak tak nak kita kena cari juga untuk diri kita sense of fulfillment sebab itu pun adalah ruang untuk kelangsungan hidup kita juga kan. Ada orang yang mungkin dia argue dari segi spirituality yang akan membantu dia untuk ada sense fulfillment. It's okay kan, tak semua orang sama dia punya sense of fulfillment dia, tapi kita kena berbuat sesuatu. So berbalik kepada cerita saya, so saya pun merasakan saya perlu berbuat sesuatu dengan kapasiti yang Allah dah berikan, rezeki, ruang, masa, sebagainya kan. Apa yang saya boleh buat dalam kehidupan saya kan. So saya pun startlah volunteering di family center, dan kalau sekarang ni dekat Orphan Book ni, dekat Facebook ni memang saya bekerja lah secara part time kan, sebagai carer ataupun caretaker dekat family center tu. So basically apa yang saya buat adalah kadang-kadang kita berdiskusi dengan ahli-ahli AJK di family center tu tentang apa yang kita boleh buat. Kemudian kita entertain guest-guest yang datang ke family center. Dan at the same time juga, selain daripada family center tu, saya juga ada YouTube sendiri macam sekarang ni kan. Sebab saya suka bercakap dan saya suka menyatakan pengalaman saya ataupun my thoughts kan dalam sesuatu perkara. Dan kemudiannya saya ada IG juga, saya menceritakan pengalaman berkenaan dengan anak-anak sebab saya passionate tentang kanak-kanak dan juga education. So kadang-kadang saya letakkanlah my point of view kat situ. Dan kemudiannya saya ambil keputusan pula untuk sambung belajar. Ada satu orang macam katakan macam tak ada kerja ke kan, nak tambah kerja yang dah sedia ada. Pada saya, kehidupan kita ni memang sibuk. Maksudnya manusia ni bila dia dah semakin meningkat fasa kehidupan dia, kita memang akan totally sibuk. Kita tak boleh nafikan yang setiap masa kita tu akan dipenuhi. Sama ada benda yang elok ataupun sama ada kalau macam saya ni, benda tentang anak, benda tentang suami, benda tentang keluarga, benda tentang diri sendiri. Of course kita akan disibukkan. Cuma satu pegangan yang saya pegang adalah how you partition your punya masa tu. Sebab setiap masa kita kan berharga dan masa kita tu didefine by apa yang kita nak buat. Sebab dalam dunia ni banyak benda yang kita boleh buat. Kita boleh tengok movie, kita boleh pergi piknik, kita boleh pergi shopping. Tapi type of activity apa yang sebenarnya korang choose untuk dihasilkan sense of fulfillment kepada diri korang. Macam contohnya, kadang-kadang kita ada dalam 24 jam setiap hari kita kan. Macam saya pernah definekan diri saya dengan kerja saya di SOCMED lah. Saya memang ada masa-masa yang saya terpaksa off kan. Sebab saya rasa saya dah hilang sense of fulfillment bila saya terlampau banyak dengan SOCMED. Sebab saya tak dapat nak baca buku, saya tak dapat nak buat aktiviti yang saya suka, saya tak dapat nak berzumba, tak dapat nak berpilates dan sebagainya kan. So pada saya, you have to pick and choose also things yang korang rasa akan bagi sense of fulfillment. Dia tak kisah apa. Sebab saya ingat lagi lah, saya pergi seminar Dr. Alizi, dia ada cakapkan lah beberapa jenis aktiviti yang boleh bagi ramahkan diri kepada diri kita kan. Maksudnya self-care kepada diri kita. Dan benda tu as simple as taking a nap, mandi, pakai baju cantik, pergi jalan-jalan, travel, makan kek ke apa ke kan. Apa saja yang dia bagi sense of fulfillment kepada diri kita. Dan of course kalau sense of fulfillment ni dia mungkin tak boleh benda yang simple-simple aja kan. Benda yang memberi makna pada kehidupan kita kan. Dan contohnya kalau macam saya suka baca buku sebab saya rasa saya travel dalam kehidupan orang lain bila saya baca buku tu. Tapi of course it takes certain time of 24 hours kita tu kan. Dan kadang-kadang memang kalau kita immense ataupun indulge sangat dalam satu perkara yang mungkin tak bagi sense of fulfillment, maka kita kena cari ruang dan juga masa untuk ada aktiviti-aktiviti yang bagi sense of fulfillment kepada diri kita lah.
Sebab dalam dunia sekarang ni saya rasa semua benda berlaku dengan cepat. We have too much of information to kejar kan. Kadang-kadang kita terlupa tentang diri kita sendiri ataupun kita terlupa tentang perkara yang membolehkan kita ni grow kan. Dan kadang-kadang saya saya rasa ada certain masa kita kena sacrifice untuk benda yang boleh bagi kita grow ataupun ada sense of fulfillment. Contohnya lah kan, kadang-kadang ada certain time saya rasa memang kena ada pengurusan masa yang baik lah untuk macam contohnya kita berjumpa dengan orang, untuk kita ziarah orang yang sakit, untuk kita connect dengan ahli keluarga kan. Sebab saya perasan jugalah, saya pun pernah jadi orang yang selalu sangat dengan handphone kan. Memang kadang-kadang masa dengan anak-anak hilang kan. Sebab kadang-kadang it seems like macam 1 jam 2 jam je, tapi sebenarnya 1 jam 2 jam ataupun setengah jam ataupun 10 minit yang kita ada tu, kalau kita betul-betul letakkan aktiviti yang betul-betul bagi sense of fulfillment, memang dia lain kesannya. Macam contohnya saya suka baca buku. Dulu saya selalu bagi alasan pada diri saya tak ada masa nak baca buku. Tapi dan saya kata kat diri saya, bila saya dah baca buku Atomic Habits kan, dia kata macam try lah letak buku dalam bag apa ke, so that kita ada reminder kan. So saya buat setiap hari macam at least 10 minit buka satu buku, half chapter, one third chapter pun tak apa, baca je lah, asalkan awak buat sesuatu pada buku tu. Dan benda tu memang dia jadi fulfilling walaupun 10 minit. So saya rasa macam sangat terkejut lah dengan benda tu. Sebab kadang-kadang saya fikir, bila saya buat banyak benda yang bukan untuk diri saya tu, dia akan fulfillkan diri saya lah. Contohnya saya buat benda tentang anak-anak saya kan, ataupun benda untuk orang lain. Of course saya suka volunteering, tolong orang kan, tapi at the same time macam adakah benda tu fulfilling untuk saya kan. So benda-benda macam tu yang saya rasa kita perlu cari dan perlu tengok juga, dan perlu sayangi diri kita. Sebab saya ingat lagi lah Dr. Alizi, dia kata you cannot pour from an empty cup kan. Sebab empty cup tu ialah lama-lama kita akan draining kan, kalau kita terlampau memberi sampai kosong diri kita kan. So benda tu yang saya rasa it's a discussion yang kita sendiri perlu jawab pada diri kita dulu sebenarnya. Ataupun kalau korang tak boleh nak fikirkan untuk diri korang, carilah kawan-kawan kan yang kita boleh berbincang tentang apa yang membolehkan kita fulfillkan. Ada ramailah saya jumpa macam-macam idea. Ada kawan saya yang suka menulis, dia kata it's a sense of fulfillment. Ada orang suka pergi gym, it's a sense of fulfillment. Ada orang suka makan. Macam saya pun makan antara benda yang boleh bagi saya life satisfaction yang sangat best. Especially makan laksa. So benda-benda macam tu lah saya rasa we need to discuss and be open about it. Dan kena sacrifice lah masa sekali-sekala untuk diri sendiri, untuk kepentingan diri sendiri. Dia bukannya selfish, malahan dia penting untuk kita punya kelangsungan kehidupan. Dan kalau tak ada benda tu, kita mungkin akan terblok ataupun terburn out ke dalam kehidupan kita, which is benda tu dia akan causing a lot more problems dan sacrifice yang kita bagi pada masa kita tu. So itu je lah hari ni kita punya sembang-sembang Medadia. So insyaAllah kalau ada masa lagi kita akan berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.